Suama, suama llulla majilla mata llapanchikpa uqankichik wawqillanay panikuna kanchay kachkanchik riki Rimariyninchik nisqan programallanchikwan a través de redes sociales, plataformas digitales chaynataq riki kay Radio Agricultura 105 punto, a ver, 100.5, Radio Agricultura Siquelambras y Radio Agricultura Vinchos 89.7. Bien, wawqichallaykuna panichallaykuna, willakuyman riki apurawllaman. Willakuyman chiripas anchallatañam chiriykamullachkan wawqillaykuna. Kay sasachakuy willakuy chayamun kay Vilcashuamanmanta, amawta riki wañukullan kay Distrito Independencia nisqanpi kay provincia Vilcashuamán lawpi rikaw. Kay tayta Ricardo Noa Quispe, pay riki carronwan purichallachkarqa, y pay riki accidente tránsito nisqanpi wañukullan qunqayllata. Pay chay carropa wichiykusqan paypa wañukuynin chay investigación nisqanpi kachkan. Incluso chay ukuman ripuspa riki ruyrukuspan chayasqa uku pampakamaraq rikaw. Chaypi riki ay mismochalla wañukunman karqa tayta Ricardo. Paymi riki yachachisqa kay institución educativa de Pachacutic, Pachawaywa, mama Pachacutic nichkani, Pachawaywa. Y paytaq warmakunapa es amawtakuna chaynamika es kuyarachikuspaqa maqtachatatam kuyachikunqa amawtakuna. Paysi riki warmakunawan chaynataq padre familia chaynataq amawta masinkunawan ancha kuyasqa kasqa, activo siempre imapipas participan. Chaytam ninku riki vocación de servicio, nispa rikaw llaqtata servikunman kasqa rikaw. Ari kayna allin qarikuna allin runakunam no sé imaynanpich wañukunku apurawman, mana allin runakunaqa hinallamá kawsanku rikaw. Chayta ninku riki allin qurataqa riki lliwmi hasta suwapas qipikurunmi. Aw, allin qura kay kasqa apakusaq nispami apakunku. Aw, hasta uywapas mikurun. Dueñonpas apurawman pallarun allin qurataqa. Chay mana allin quratan eso siqa riki, imapas munanchu. Aw, aunque uywa mikuruptinpas hinalla wiñamuchkan, wiñamuchkan, wiñamuchkan. Mala hierba nunca muere, ninku mistipaw. Pero kay amawta riki mana chaynachu, astawanqa allin qhari, chay nichkani vocación de servicio. Ay, chaynapi ancha kuyasqa kasqa riki. Claro, yaqa mayoría amawtakuna kuyachikunku, aw, institucionninkupi huk iskayllam chiqnichikunku. Pay estudianman karqa kay educación primaria nisqanta kay Instituto Superior Pedagógico Público Nuestra Señora de Lourdes, aw, kay normalpi estudiasqa riki. Payta riki hina kay Distrito Independencia nisqanpi pampaykullanqaku, chaypi llaqta runachiki chaypi llaqtayuqchiki kakullan riki, aw, chaynapi chay pampaykullanqaku. Llakiypaq wawqillaykuna pallaykuna kay willakuykuna ancha llakiypaq a veces chayarimun kayna willakuykuna llaqtanchikkunamanta. Kunantaq riki rimarisunchik qayna punchaw nichkarqaykichik chay prensa mermeleramanta. Imaynanpin chay prensa mermelera llumpayta este kunan rimachkan Benavidespa favorllanpi, imaynanpin chay mama Benavidesta entrevistachkanku kaypi wakpi runankunata kaylawman waklawman, aw, qayna punchayta rimarqanchik, incluso kaypi publicarqanchik riki, aw, kaypi churaykamusunchik, ahí está. Prensa mermelera, cantidad de publicación Panamericana, RPP Noticias, América, Televisión, América Noticias, nuevamente Panamericana, Grupo Nunkay, Gestión, Perú 21, ahí está Perú 21 también, es llapachallanku riki, cantidad wawqillaykuna panillaykuna, riki publicanku Benavidespa favorllanpiña kunanpas igual publicamuchkanku. Y mana chayllachu, mana chayllachu, según willakuyman hina mama Boluartepa ñañansi trabajan kunan kay Junta Nacional Justiciapi. Entonces paymi riki chay ruwaq kachkan. Chayñataq congresista de Podemos chaypi llamkachkantaq, congresista chayñataq riki puntata llamkarqaku kay ministeriopi riki, chay PCMpi, chaypi llamkaqkuna riki iskay llamkachkan kunanqa Junta Nacional Justiciapi, paykunam riki kay Junta Nacional presidenteta riki tanqachkanku riki, kay mama Benavidesta churanankupaq. Bien, kunanqa chay prensa mermeleramanta rimasunchik. Gobiernopa favorllanpi y mana ancha criticankuchu, mana Castillota hina criticankuchu, porque Castillotaqa riki criticaqku maqtachatam, aw, maqtachatam criticaqku riki tuta punchaw hukninpi, hukninpi, hukninpi. Y kunan rimachkanku kay mama Benavidespa favorllanpiña, imaynanpitaq? Imaynanpitaq kaq kaypi nichkarikaw? América Latina, o sea, América Latina, bueno, Canal 2 Latina, porque Américaqa huk sapaqmi, aw, iskaynintaña hukllawachkasqani ñuqallayqa. Latina o Canal 2 haykatam chaskin? Total, más de, según kayman willakuyman hina, a ver, kaypi ima nichkantaq kay, sí. A ver, a ver, a ver, a ver. Ñawinchaykusunchik 3 millones a Canal 2 chaskichkan 3 millones 196 mil 994, o sea, Canal 2 Estado qullqillawan kawsan. Canal 2, ¿ah? Chay Canal 2 pi lliw llapa periodistakuna Estado qullqillawan paganakunku prácticamente. América Televisión 1.131.594. América igual. Chaymi que kay kanalkuna kunanqa riki rimachkanku Patricia Benavides favorllampi, kay Delia Espinosapa contrallampi, mana ancha publicankuchu gobiernopa contranpi ni de ni Benavidespa contranpi. ¿Ah? Panamericana, 1.645.470 centavochantinraq, pero centavochantaqa manaña willamusaykichikñachu. ATV, ahí está ATV. ATV 3.943.464 soles. Millonninpi, millonninpi kay kanalkuna, kay hatun kanalkuna chaskikunku estadomanta qullqita. Exitosa, Exitosa y Caribeña, Radio Caribeña, Exitosa hina chaylla riki, iskay radioyuq riki kay Exitosa. Chaskin 2.242.460. Chayna qullqita chaskikuspami wawqillaykuna pallaykuna kay gobiernopa favorllanpi publicachkanku rikaw. Tayta Castilloqa manam qurqachu, chaymiki contrallanpi riki rimaqku. Entonces kunan kay prensa rantisqa kachkan tanto tanto qullqiwan. RPP, ¿ah? RPP qam nirqanki RPP allinmi independiente. No, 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 ahí está. Haykata chaskin RPP? 1.096.538. Kaykama chay hatun grupokuna rikaw chaskinku. Grupo Comercio, Grupo Comercio chayqa riki gestión chay wakiqchakuna riki puro comercio sapachalla. Pero Grupo Comercioman pertenecen a América y a TV. Pero sapachallan 899.377. Grupo República. Repúblicapas, República chaskin asniqllata, chaymi a veces critican riki asllata ñuqaman quwanki nispa, a veces gobiernopa contranpi critican riki 392.307. La Razón, La Razón pues, pertenece al Grupo Comercio Man, pero sapachallan La Razón cobrachakusqataq 150.080 soles. Expreso, Extra, chay iskay periódicokuna, Expreso y Extra, pero chaypas Grupo Comercio mantaqma pertenecen. Pero sapachallan aparte kachuyllachakusqakuta a 114.460. Y llapachallan kay prensa mermelera haykata chaskisqa qullqita a menos haykachisunchik kaypi mana qhawakusqachu qhawanaykichikpaq rika, ahí está. Ahora sí. 14.802 a 14.812.748 con 24 céntimos. 14 millones Socospe, Vinchospe, Ticllaspe, Pacaygasape, Chiarape, hayka proyectopaqraq hayka runa beneficiakunanpaqraq kanman. Aw? Pero kunanqa paykuna kayna kanalnintakama aw chay periodistankuna gobiernopa favorllanpi rimasqankurayku chaskikunku chay tanto tanto qullqita. Na ninku riki manam Boluarte rimanchu prensa prensaman manam pakarayachkanmi ninku aw, pero manataqmiki kay periodistakunapas maskankuchu riki, porque imaynanpi, porque imapaqma maskanqaku si basta qullqita chaskichakuchkanku. Tayta Castillowanqa riki aunque manaña Castillo rimayta munaptinpas maymi risqanpim riki microfonokunata riki siminman churachkaq, ñawinman churachkaq. Pakan pakanmi riqku hinaspanku chaypi riki churachkaqku, pero may kay Boluartewanqa chayta ruwankuchu. Chaynam riki wawqillaykuna pallaykuna, chaymi kay canales, televisión, periódico, radio, kay kunan riqsinchik paykunata como prensa memelera, kay gobiernopa favorllanpi, chayñataq chay hatun empresariokuna favorllanpi, kay mama Benavidespa favorllanpi rimakun riki wawqillaykuna pallaykuna. As uyariykusunchik kaypi kay rimarisqanta, a ver imaynatas nin. Parte a la prensa mermelera. La publicidad estatal. Acá tenemos la actualización de la mermelada, la rica mermelada. Latina, 3.196.994. América, no se entiende por qué, si tiene mayor alcance que Latina, ¿no? 1.131.594,80. Panamericana más que América también, 1.645.470. No, ATV se ha llevado la torta más grande, ¿ah? 3.943.464. Y vaya que lo necesitan. Exitosa, pues, ¿cómo va a tener 2.242.460? RPP, cuando no, tiene que tener su tajada, 1.096.538. El Grupo El Comercio, 899.377. Claro, la República solo 392.000, ¿no? Por eso le acepta las colaboraciones a Odebrecht. Perdón, Novonor, Novonor, no, ya, no, ya son buenos ahora, son buenos, no sean malos. La Razón, 150.000, Expreso, 114.000, un total de 14.812.748. Qué bien, ¿qué es lo que quiere, qué es lo que pretende Dina Boluarte con esto? Es que su imagen por lo menos se difunda de una manera positiva, ¿no? Entonces van a meter comunicados sobre las campañas y las iniciativas que tiene el gobierno, que claro, quedan opacadas, obviamente, porque ella no responde a los cuestionamientos graves que se hacen respecto de varios temas, que es un gran pendiente que ella tiene con la población. Y está tratando de ver la forma de esquivar tener que sentarse con un periodista quien sea y de cualquier medio, hasta con un reportero que cubre la calle, ya la va a parar de cabeza, porque no tiene respuestas, no tiene la capacidad de defenderse y es pésima en el uno a uno. Así que nunca vamos a escuchar una entrevista de Dina Boluarte porque no tiene cómo responder, no tiene cómo explicar lo de Cavani, no tiene cómo explicar todos estos escándalos en torno a su hermano Nicanor Boluarte, no tiene cómo, no tiene cómo explicar lo del Waiki, lo de los Rolex, no hay. Entonces, con tres preguntas, la señora se desbarata y seguramente termina diciendo alguna frase comprometedora que luego después le pueda hasta pasar factura de una posible vacancia. Porque Ah, ya ves, claro y claro, wawqillaykuna pallaykuna kaypi nichkan, kay periodista Tor. Ah, periodistakuna rispa tapuchaykunman Boluarteta hinatinqa manam Boluarte imatapas rimayta atinmanchu, porque riqsinchikmi manam ima rimakuytapas yachanchu. Peor que Castillo, Castillo mana rimakuy atitin imatataq niqku. Mana yachaq, chakra maestro, ignorante, tukuyta niqku rikaw. Pero may Boluartetaqa imatapas ninkuchu. Pero prensa nin quejakun rikaw. Manam kay Boluarte declarakuyta munanchu, ukulla, este, upallakurunmi o pakakuchkanmi prensaman. Mana Boluartechu pakakuchkanqa, sino manam periodistakuna rinchu kay mama Boluarte maskaq. Manam. A veces chay conferencia nisqanta ruran hinaspa qayachin, chayllamanmi rinku. Pero chayqa riki ña preparasqaña kachkan, chaypi kachkan primer ministro o kaqnin ministro. Entonces paykuna contestanqa rikaw. Ah, claro y claro nichkan, manam Boluarte yachanchu rimayta, manam chay caso Rolex, Waiki, mayqinmantapas tapuykunki, operachikusqanmanta manam atinqachu rimayta. Simillanwanmi condenakurunqa, hinaptinmi mana periodistakuna rinkuchu maskaq tapuq. Mana rinkuchu maskaq tapuq. Mana Boluarteta maskankuchu. Hinaptin riki ama maskanankupaq, porque paykuna riki mana maskankuchu. Imaynanpi, porque pagan riki ama maskawankichikchu, ama publicankichikchu contraymanta, más bien chay comunicados imachatapas apachimusayki chayta rimankichik, willankichik nispalla riki. Chayna wawqillaykuna pallaykuna. Entonces yachachkankichik rikaw, qamkunapas imaynanpim kay llumpayta kay prensa mermelera atacan mana paykunapaq hina runataqa y pakan paykunapa runantaqa, qullqi quqnintaqa. Kaypi faltasqa Willax, Willax haykatay chaskichkan, imaynanpi pakarunku Willaxta. Aw, porque kay faltachkan Willax. Willaxpas chaskichkanmi achka qullqita riki, aw. Chaymanta faltachkan haykatan chaskichkan chay Beto Ortiz. Porque payriki nin, ñuqam Castillotaqa hurquchirqani nispa riki alabakun, aw. Y por lo tanto, ama mama Boluartetapas hurqurachinanpaq chaskichakuchkan riki sapaq. Ah, chay publicidad estatal nisqanta chaskichakuchkan. Y chaywan riki upallalla chay runapas rikaw mana rimanchu. Ah, mientras Castilloñataqmi rimakuq yaqa imatapas hinaña, pero llullakunata, llullakunata mirarichispa, mirarichispa rimakuq. Ah, entonces, kayta yachankichikña wawqillaykuna pallaykuna, así que chaymi chay prensa mermelera rikaw. Ah, manam ni un millontapas pagarqachu Castilloqa. Único Boluartellam yaqa medio millontachus pagarachisqa. Chaypis mana Castillopa autorizasqanta chay Ministerio de la Mujerpi ministra kaspan pagarusqa riki, chaymanta ancha criticata chaskira riki, hinaspapas mana chayllachu, sino kaqay gobiernopa pagachkanmi prensaman nispa chaytapas tukuyta rimarqaku riki. Más rimari wawqillaykuna pallaykuna chayñataq riki kay congresistakuna chiqnikuq riki, chiqnikun kunankamapas, pero kunanqa tumpata disimulachkankuñam chay qara uyachankuwan, hinaspam riki kunanqa llaqta runaña paykunapas llaqtakunapiña purichkan. Kunan riki kay fiesta San Juanta aprovechaspa kay mama Mari Carmen Alba riki risqa kay yunkata riki, votokuna maskaq. Y chaypi periodistakuna tapuykun, hinaptin riki pay periodistakunawanña tuparun. Pero manam ñuqa cholokuna nirqanichu qaya, mana, manam nispa negakun riki, pero yachanchik. Kay congresistakuna Montoya, Mari Carmen, Patricia, Chirinos paykuna riki llumpayta llaqtata sarukuykuwarqanchik riki. Pero kunanqa como paykuna reeleccionman yaykuchkan, kunan cargon tukuruchkanña watachalla, hinaptin paykuna mana kachariyta munachkanchu chay tanto tanto qullqi chaskikusqankuta riki. Y chaynapi llaqtan llaqtan purikuchkanku riki, candidato kachkani votawaychik nispa. A ver, uyariykusunchik imaynatas kay yunka lawpi Mari Carmen Alba riki riman. Viene como en campaña, porque usted ha dicho en algún momento que aquí que los cholos y todos estamos por aquí. ¿Usted qué siente? ¿Hay cholos? A ver, a ver, a ver. Yo ¿Son jamás, ciudadanos? Yo jamás he dicho eso. Ah, ¿jamás? Jamás. ¿Hay Eso es lo registros, que congresista? No, eso es lo ¿Hay que registros? repite la prensa que me atacaba. O sea, la prensa está mintiendo lo que usted dice. Yo no vengo en campaña, vengo, soy presidenta de la Pero ¿por qué vienes a la gente humilde cuando usted desprecia a la gente La humilde? gente humilde, o sea, la gente humilde. O sea, está buscando voto ahora. Está buscando votos. Está buscando voto ahora para que quiera vivir del Estado. Soy la presidenta, vamos a plantear un diagnóstico y los problemas que hay en justicia y vamos a plantear una reforma del sistema de administración de justicia. ¿Usted cree que Y qué representa pena, todavía qué a la pena, población? Qué pena que soy de Acción Popular, por supuesto que siempre hemos trabajado con todos. Yo, mi familia es de Tacabamba y de Contumazá, yo soy cajamarquina. Pero el concepto por que favor. tiene las personas. Nadie tiene ese concepto. Congresista, buenos días. La disposición de Entonces, Ay, chaqay chayna riki, kay llaqta runam kani, llaqtapaqmi llamkarani nispa kunaqa rimachkan, pero a ver, Mari Carmen Albapa, a ver, uyariqkuna, a ver, maskachakuykuychikpas, aunque sea ima maypipas, tanto redes sociales, Facebook, YouTube, TikTok, Instagram, riqsisqakuna riki, Ima proyectotataq kay Mari Carmen Alba llaqta runapaq, campesino runapaq ruraykamurqa, aprobaykachirqa? Manam wawqillaykuna pallaykuna kanchu llaqta runapaq. Paykuna kay constitución nisqanta modificaronku, casi yaqa más de 80 artículos de constitución kachkan modificasqa. Y chay tanto tanto modificanataq mejor riki referendumpi llapantaña qillqarusqan kara riki, pero paykuna munasqankuta ruwakurunku chay constitucionqa. Hasta tayta Fujimoripa firmantapas kutiykachisparaq riki. Entonces chay tayta Cueto o tayta chay Marino ninku riki, Marino de Basinica nispa sutinchanku. Montoya hayka proyectotataq llaqtapa favorninpi ruraykunku o aprobaykachinku kanchu. Pero kunanqa ima uyankuwantaq llaqtaman hamuchkanku? Ima uyankuwantaq paykuna llaqtata nichkanku? Votaykuwayá. Llaqtapaqmi llamkarqani, ñuqapas llaqta runam kani, cajamarquinum kani, manam ñuqapas qamkunapa castaykichikmi kani nispa purinankupaq. Y kunanmanta wawqillaykuna manam votonchikta qunanchikchu kunan actual gobiernopi kaq llapa partidos políticos, tanto hasta namanta qallaykuspa, Fujimorimanta qallaykuspa hasta Perú libre, Fujimorismo, o sea, chay Fuerza Popular, Renovación Popular de Aliaga, Partido Acción Popular, Acción Popular kunan wañunqam riki. Aprista, aunque aprista mana congresopichu kachkan, pero kay atipakuchkan kunan ri congresoman ripi. Igual Avanza País, chayñataq ña Acción Popular timarunchikña, y Podemos, Podemos, lapicitos, ya kay Perú Libre. Paykunaman manañam votonchikta qunanchikñachu wawqillaykuna pallaykuna, manañam votananchikñachu paykunapaq. Kay partidokunam chinkanan kunan. Tinmi chaymi paykuna yachanqaku riki yapapaqa, bueno, llaqta runam riki votota riki quitarwasunchik, amayá kayna contrapi ruwasunchikchu imatapas nispan riki yuyaymananqaku. Porque chaqay aprista, oh, partido aprista, chinkarunmiki. Pero kaqlla escribirunku kunanqa kachkan habilitasqa yapatawan. Pero kaqllama chinkanqa. Mana votonchikta qutin chay mana chinkanankupaq paykuna leytapas ruwakuykunku amaña chinkanankupaq. Pero wawqillaykuna pallaykuna kay riqsinanchik kay wiraquchakunata. Mari kay programallanchikpi chayñata riki kay Cancillería nichkan riki kay Corte Internacional de Derechos Humanos nisqanmantam o Corte Interamericana de Derechos Humanos nisqanmantam lluqsisunchik chaypaqmi riki ñuqa umalliykusaq hinaspa riki qhawaykusunchik imaynatataq chay Corte Interamericana de Derechos Humanosmanta lluqsikuruswanchik mana dañachikuspalla nichkan riki, mana dañachikuspalla. Entonces, seguramente kay ministro Juan Alcántara, ministro de Relaciones Exteriores, paykunatamiki sutinchanku canciller nispa, riki, porque huk lawkunapimiki mana ministrowanchu sutinchanku, sino cancillerwan, riki, kay Perú ministrowan, chaymi iskay sutin, riki, tanto ministro de Relaciones Exteriores como canciller. Mari mari chaymanta nintaq riki kay Corte Interamericana a Estado peruano, porque hinalla kutakamuchkan riki, amaya riki chay ley de amnistía chaykunata chaynata chay violación de derechos humanos chaykunataqa ama aprobaychikchu ruyakamullaykichik nispa, pero yachanchik wawqillaykuna pallaykuna kayna cortetaq manañam kasunkuñachu, hayta tema Fujimori may kasuchkankuchu. Fujimori wañukunña riki. Kunan exhortamuchkan amay aprobaychikchu chay leykunata nispa, pero manamá kay Congreso kasukunchu kunanqa llumpaytam atiysapa tukurunku como manaña kanñachu castigokuna. Castigo ima castigollapas kanman riki chay mana kasuqkunapaq hinaptin eso siqa riki castigaruwasunmi, sancionaruwasunmi, mejor ama contrapiq ruwasunchu, mejor kasukusunchik ninmanku riki wawqillaykuna pallaykuna. Achka kasupiñam kay manam chulla kutillatachu, achka kasutañam kay Corte Interamericana anyamun ama chayta ruraychikchu, ama wakta, ama chayta, ama chayta, pero igual kay Congreso con y kay gobierno manam kasunchu wawqillaykuna, manam kasunchu. Astawanraqmi, a ver, anyaykamuway yapatawan niq hinarqa. Chaymi kunanqa riki amenazachkan riki como mañamuchkan amaya chay leykunata aprobaychikchu nispa hinaptin riki kunanqa riki umallikuchkanku ya. Corte Interamericana, qamkunaqa prohibimuwachkankiku. Kunanmi lluqsikusaqku nispañataq riki amenazachkanku wawqillaykuna pallaykuna. Imapaq? Porque paykuna riki chaymanta lluqsiruspaqa munasqankuta rurakunqaku mana pipa rimapayasqan controlasqan riki. Aunque kaymanta lluqsirunqa hinaspapas kachkanmi Corte Internacional chaypirami qillqasqa kachkan Perú. Chaymanta lluqsiruspaqa Corte Internacionalmanñataq chiki tikraykunqaku diferentes organismos de derechos humanos. Porque manaña derechon kanqañachu riki kay Corte Interamericanaman lluqsi riki. Chayñataq kay Corte de Estados Unidos, o sea, juez, Estados Unidos juez Lima llaqtata tayta Aliagata, Rafael López Aliaga, payta riki pagachinqa 200 millones de dólares nisqanta, 200 millones. ¿No? Imamantataq pagachinqa? Paymiki chay rutas de Lima nisqanta riki kitachkan chay concesionasqankuta. Hinaptinmiki chay rutas de Lima dueñoyaq Estados Unidos corteman quejakurun. Tin quejakururqa hinaspa riki kunanqa nichkan paganaykim chayta nispa. Pero mana Rafael López Aliaga qullqintachu paganqaqa, mana huk sueldotapas qullqintaqa tupanqachu sueldontaqa. Sino que riki watakunaman o chay tiempon chayamuptin o quizás hina kay Aliagawanpas qallaykunqa kay Lima chay qullqitam paganqaku riki wawqillaykuna pallaykuna. Lima Municipalidad Metropolitana de Lima nisqan chay presupuestonkutam paganqaku. Imallapaqpas servikunan porque chay 200 millones achkallay achka wawqillaykuna pallaykuna qullqi. Claro, aunque Limapaqqa más achka qullqin kay provincia Huamanga, distrito Vincho, Socos, chaynakunamantaqa o distrito Tambillos, o Chiara, chaynakunapaqqa aschallan qullqin. Pero igual chay tanto qullqi imallapaqpas servikunanta rikaw. Ima hatun obrallatapas ruwaykunankupaq porque 200 millones riki achkallay achka qullqim wawqillaykuna pallaykuna. Ah, porque kay Rafael López Aliaga yanqan chay wichqaq tukun rikaw, claro. Ah, naman municipioman kutiykuchun nispa rikaw. Ah, chay Lima potencia mundial rika haykapi chay potencia mundial kanqa wak laqla trenkunata rantiramun riki, regalo nispa. Chayta aparachimunña, chayarachimunña, chaytapas Limapiña chaypas funcionaykunqañas. Pero Lima chay tren purinan chullachalla carrilcham kachkan, chaytamiki doble carrilchata riki ruwaykunan. Chay hanayman urayman colectivota hina trenkuna cruzanachakuspa cruzanakuspa purinanpaq. Kunanqa riki o bien hanayllaman hasta chayanankama o bien urayman hasta chayanankama miki chay rielninta purinan porque manam kanchu huk carril. Ah, manam kanchu carril extra. Pero facilmi kachkan Limapi porque qawachkarqani lliw rutakunata anchucham kachkan y chayta riki allichaykuspaqa suficiente riki doble carril kananpaq chaynapi chay tren riki imaynam chay kachkan tren desde Villa El Salvador hasta San Juan Lurigancho y chayna riki tren purinman desde Callao, Puerto Callao, chaymantami qallarichkan chay tren hasta aunque sea Huancayokamapas. Pero como Huancayokamaqa mana dobletaqa atirunqachu rurayta, simplemente hasta Chosica riki, hasta Chosica. Chay Rafael López Aliaga justamente huk videopi qawachkarani trenninman subichkan riki ñaka ñakayta laqanpa suben trenman. Hinaptinqa ima trenma chay laqanpakuna subinaqa. Chaynapiqa llapa runakunapas wichiykaninqachik laqanpa subisqankuta. Bueno, chaynam kachkan kay Limapipas sasachakuykuna wawqillaykuna pallaykuna kay Rafael López Aliagawan. Rimari kay programanchikpi chayñata riki wawqillaykuna pallaykuna imaya pasakurunpas kay EsSalud ukupi balas tuqyarun y chay kikinku purachu chay baleanakurunku asaltantewan chay baleanaku mana yachakunchu. Solamente bala tuqyarun ninku hinaptinsi chay bala hina chay seguridadllata hapirun. Chaysi kunan chay kirisqa tarikullachkan tayta Rolly FB, agente de seguridad del Hospital EsSalud Huamanga. Pay tarikuq wawqillaykuna pallaykuna chay bala hapirun chay incidente laboral nisqanpi. Ima incidente karunpas chaqa nichkani imaynanpi chay bala hapirun. Chay bala hapirun suwa baleasqanpichu icha armanwanchu pukllara. Chay seguridad purachum chay pukllaraku baleanakuypi, porque no se sabe pues. Kachkanchiki cámara seguridad chaykunachiki qhawaspan riki ninqa o chaytapas burra imarunkuñapas. Pero kunan mana yachakunchu autoridadkuna, autoridades del EsSalud Huamanga mana willakamunkuchu imaynanpis chay bala tuqyarunman kasqa kay EsSalud ukupi y imaynanpis kachkan chay huk personal de seguridad balasqa riki o baleasqa nisunchik ya kirisqa riki wawqillaykuna panillaykuna. Chaykunapas kachkan riki aw? Chaykunapas kachkan kay saludpi, tanto hospital regionalpi, aw? Problemallañamá. Y imaynanpi mana willakuytapas munachkankuchu riki aw? Imachik haykachik pasakuchkan. No, chaychiki taq facilla niyku manam personalmi riki balanta allichachkarqa o limpiachkarqa o no sé, hay formas pues wawqillaykuna pallaykuna, pero pakankuma kay willakuykunatapas. Mas rimari kay programallanchikpi, mas rimari apurawman riki kay programanchikpi rimarisun chayñataq riki wawqillaykuna pallaykuna kay mama Boluarte riki secretaria de comunicación nisqanta riki churakuykunman karqa riki kay Dina Boluarte kay mama Mónica Tiburciota riki aw, pero payta nombraykunku hinaptinsi kamas challa riki renunciakurun chay comunicación estratégica y prensa nisqan cargomanta. Nombraykachikurqa riki kay resolución número 40-2025 DP slash SGDP. Chayta riki firmarqa secretario general del despacho presidencial Enrique Vilches Vilches. Y justamente kunan, kunan viernes 27 de junio. Chayka riki nombraykurqaku kay resolución kachkan diario oficial peruanopi. Y kamaschalla chay renunciakuyku. Kamaschalla renunciakuykun wawqillaykuna pallaykuna. Imay pasakuchkan? Manachik munanchu riki ay secretario de comunicación prensa kayta, manachik llullakuyta munanchu, imaya chay pasachkanpas. Más bien riki chay imaynanpas renunciakusqanta willachaykullasunchik yachananchikpaq. Chaynam pasakuchkan kay palaciopipas. Chayñataq riki chaynañataq imaynaya kayqa karunqa kay MINJUS, o sea, Ministerio de Justicia nichkan riki huklaw llaqtapi nisunchik Estados Unidospi principalmente Estados Unidosmanta rimaspaqa siempre huklaw llaqtakuna, huklaw llaqtakuna kanmanmi Ecuador, Bolivia, Chile, maypas Europapi kaqpas riki España, Alemania, Francia o China, Japón. Chaskiswanchikmi presokunata, extranjero presokunata bajo convenios internacionales, chay kachkanmi. Nin riki, aceptaswansi. Pero wawqillaykuna pallaykuna mana chay funcionarunqachu imaynanpi. Kunan chayta riki yachasunchik imaynanpi mana funcionanmanchu chay. Quizás kay mama gobierno, porque Estados Unidos pagachkan riki por cada preso, chaymi chay Bukelepa riki apamuychik kay presoykichikta ya nispa riki qullqi chaskikunanrayku. Wawqillaykuna pallaykuna arí nikuykun riki hinaspa presokunata chaskikuykun riki y chayna kay Perúpas chaskinmansi. Ima negociotay chay qhawachkanku aw? Ima negociotay chay qhawachkanku hinaspa riki paykuna chay presota chaskikuyta munachkanku, presos extranjeros. Pero ña especialistakuna nichkanña mana atiswanchu chay rurayta porque mana ni kikinchikpa presonchikpapas haypanchu carcelkuna wawqillaykuna pallaykuna. Kachkan carcelninchikpi, kay Huamanga carcellapiraq, penal Yanamilla, máxima seguridad Yanamilla ninku, penal Challapalca, Limapipas, carcelkunaqa sapa llaqtapi kachkan. Totalmente juntakurun presokuna wawqillaykuna pallaykuna chay carcelman. Hinaptin mana kanchu huk presopaqwan. A veces chullalla cuartopi iskay puñunanpi iskay, kimsa tawa puñuchkanku. A veces chay huk cuartokuna kan chullapa huk runapa puñunallan chaypi iskay kimsa puñuchkanku. Chaypam sutin hacinamiento. Entonces, chay huklaw presokunata, extranjero presokunata chaskikuspa, maymantaq apaykuna kanman? Chay wakiq presokunapa hawanman? No creo, ¿ah? Chayta kay Ministerio de Justicia tantearinan rikaw. Porque mana kay gobierno ni pasaq gobiernokunawanpas desde ima watamanta chay kunankama mana musuq carcelkunata ruwankuchu. Chay musuq carcelkunata ruwanmanku hinaptin Jesusqa chay kachkanman vacío, chaymanmi apasunchik. Chay wakiqkunaqa hina huntarayachkachun chay musuq presokunapaqmi chay ninmankupas. Porque chay tayta Bukele chay huklawmanta presokuna chaskikunanpaqqa huk hatun mega cárcel nisqankunatam ruwakuykurqa. Chay campo, campota riki. Chaymi chay carcelpa hasta fabricakunaña funcionachkan. ¿Ah? Y chayñataq Estados Unidos niykurqa riki presoytapas apachimusayki ante apachi apamuy hinalla ñuqaq chaskisaqam presoykita pagaylla pagawayqa nispa niykun hinaptin riki presokunata apachkarqaku qullqirayku hinaptinmi huntanayaq kaptin riki tayta Donald Trumpwan chay tayta Bukele tantearqaku hinaspa riki huk carcelta musuqta ruwaykusunchik otro mega cárcel especialmente extranjeromanta hamuq presokunallapaq nispa riki huk mega carcelta ruwachkarqaku riki imayna situacionpi chay kachkan ruwachkankuchu paralizakurunchu imayna porque Donald Trumpwan chayta parlakurunku hatun cárcel ruwasunchik incluso sutin kanja cárcel Trump niqraq rikaw qampa ruwachipusqaykiku rayku nispa chayman chay presokuna hamukunqa riki waranqanpi porque chay machu machu mega cárcel mana carcellachu kay Perú suyupiqa carcelninchikkunaqa riki manam mega carcelkuna kan solamente cárceles de máxima seguridad chayna sutiyuqllam como kay Punupi wak Challapalcapi kaq anki Challapalcapi carceltapas nichkankuñam chay cárcel chinkachun chay Challapalcapi porque chay Challapalca llaqtapi kaqkunam peligraniku porque chay presokunapa ayllunkuna hamun hinaspam waqachiwanku usuchiwanku nispa wawqillaykuna pallaykuna. Más bien se uku carcelta ruwanmanku kay Perú suyupiqa ruwayta munaspaqa kay yunka lawpi hinaptin kay yunka lawpi ruwaruptinkuqa chay yunkamantaq mana incluso muyuriqninpi huchayuq chaynapi riki mana escaparunankupaq nispa riki wawqillakuna pallaykuna mana escaparunankupaq nispa. Claro, yunkapiqa huk lawkunapi hina a veces peliculakunapi qawanchik carcelkunata ruwarunku muyuriqninman huchata ruwarunku chay huchapiñataqmiki cocodrilo rikaw cocodrilo chaymiki presoqa riki escapayta munanqa hinaptinqa cocodrilopas similanmanña rikaw utaq pirañitas pirañitas hinaptin riki chay preso escapayta munanqa yakunta allin nadiaq kanqa hinaspa escapayta munanqa pirañitawan mikurachikunqa rikaw. Entonces no son ideas, ideas rikaw chaynakunata pinsanku wakiqkuna porque kay gobierno hinaspapas chay musuq candidatokuna a posibles candidatos ñam rimakachachkankuña kimsa mega cárcel rurachisunchik costata huk Andes lawpi huktañataq yunkapi yunkapiqa iskay imatapas hinaptinmi chaypi riki chay presokuna kakunqaku nispa rimakachachkanku. Bien, pero kunanqa rimachkarqanchik kay huk lawmanta chay preso chaskinamanta rikaw. ¿Qué tal gobierno? Imatay chay qhawachkan? Ima Bukele chay qullqichata cobrachakun riki huk presokuna chaskisqankurayku chaytachi qhawachkan rikaw. Porque mana chayqa imaynanpimi kaykunamanta rimachkanqaku. Ma rimari riki wawqillaykuna pallaykuna ma rimari kay programallanchikpi. Rikunan mana riki atiykunchikchu enlazayta kay FM nisqanman, pero lluqsi programanchik lluqsiykamullachkan riki como siempre wawqillaykuna panchallaykuna. Y chayñata riki kay tayta Martín Vizcarra mallay mama Vizcachanchiktapas watucharunqakupas Vizcachanchik nini ñuqaqa mana kay Vizcacha partiduyuq kaspachu mana ñuqaqa mayqin partidomanpas pertenecenichu. Aunque sea DNIwanpas maskaykuychik ima partidoman pertenecesqaytapas mana tarinkichikchu. Qamkunas maskakuwaqchik, quizá riki mana piensayllata qamkunaqa perteneceskankichikpas huk kaqnin partidoman riki. Pero kay tayta Vizcarrata wawqillaykuna pallaykuna mañachkanku prisión preventivawan uchku wasipi tiyachun suqta killa nispa. Imaynanpi chay uchku wasiman apayta munachkanku chay carcelpi chay prisión preventivawan tiyananpaq, ama candidatiananpaqmiki, porque llaqtan llaqtan purikuchkan riki, hinaspamiki ganaq hina kachkan. Aunque inhabilitasqa kaptinpas, bueno, kay venganza política tukuytam, tukuytam ruranku wawqillaykuna pallaykuna. Kunanqa inhabilitaytaña munachkanku ama chay campañakunapi purikunanpaq. Ya, ninpaq hamururqa kay Huamangata, hinaspa Arangowan purikamunku kay lliw Huamanga llaqtapi. Hasta funcionariokunatapas kay municipalidad provincial Huamangapi llamkaqkunatapas pusakuykusparqa. ¿Qué tal gracia kay wiraquchakuna? Chaymantam chay llaqta qullqita tukukunku riki. Más rimari wawqillaykuna pallaykuna chayñataq riki kay muerte civil no vacunados chaypas kachkan riki. Kayqa riki un programa internacional wawqillaykuna pallaykuna, mana kayqa programa nacionalchu. Chay famoso Agenda 2030 nisqanmiki, chaymanta ña rimarqanchikña pasaq programakunapi achka kutitaña. Hinaspa nirqaykichik kay mama Boluarte riki firmakaykamusqa huk firmata chay OMS nisqanpi, chaynapi kayna pandemiakuna kaptinqa obligatorio vacunasqa kanapaq riki. Kunan mana chay obligatoriedad kachkanraqchu vacunakunapaq porque mana pandemia kan, chay pandemia kaptinmi chay protocolo nisqankuna rikurimunqa riki, manachu kay pasaq pandemiapipas chay protocolokuna karqa. Mascarillachallawanmi, iskay chankari pachallapim kanki, makichaykita aywikunki cada rato, oficinaman yaykunki hinaspa makita ayllukustin alcoholwan, chayna protocolo karqa. Hinaspañataq vacunakuychik, vacunakuspallam sueldoykichikta chaskinkichik, chayllawan viajankichik, chaysi wawqillaykuna pallaykuna. Chay Agenda 2030 nisqanpa chaynataq kay OMS chaypa protocolonkuna hamuchkan riki, mana vacunakuqqa manas atinqachu ni rantiytapas ni rantikuytapas. Vacunasqakunallas chay rantikunqa, rantinqa kunankama manachu qaynin pasaqpi, vacunakuqllam sueldonta chaskinqa, ñami kaypi qallachaykurqaña práctica karañamiki. Kunan chaysi masta riki tijupachikamuchkan wawqillaykuna pallaykuna, kanqa chay muerte civil. Tinqa mana vacunakuptikiqa hasta sutikipas chinkanqa wawqillaykuna pallaykuna. Imataraqya kay ruwawasun kay gobiernokuna wawqichallay panichallay. Ari uyariykusunchik kay vacunamanta. El gobierno está evaluando la muerte civil para los no vacunados. El tema de no contar con la vacunación, o sea, no va a poder abrir cuentas bancarias, no va a poder hacer actos notariales, no va a poder matricular en el colegio a sus hijos, porque muerte civil en estricto, cuando la aplicas a las personas, a los ciudadanos, a las ciudadanas, significa que ya no puede realizar ninguna labor, o sea que es como una persona que hubiera muerto. Entonces, la muerte civil quiere decir que no puedes hacer nada, ningún trámite, no puedes, o sea, desapareces del mapa, como si estuvieses muerto. Exactamente. Como si estuvieras muerto. Exactamente. Manañas, mana ranti, ranti o rantikuyllapichu, sino manañas wawa churiki kanja, ni manañas matriculayta atinkiñachu, ni yachay wasipipas. Warma riki estudiante, quizás estudiante universitario, técnico, igual manaña mana vacunasqataqa chaskisunkiñachu. Vacunakunki, ancha requisito kanqa hasta matriculakunaykipaqpas. Ima tramitipaqpas nichkan, ima tramitipas kanqa con solamente con vacuna. Pero chayqa chipiña kanqa, chipiñam chay controlasunki chay vacunakusqayki mana vacunakusqaykitapas. Chaymi hamukuchkan kay Agenda 2030 pa riki wawqichallaykuna, panichallaykuna. Entonces hamukuchkan kay muerte civil mana vacunasqakunapaqpas, Muerte civil ninanqa riki kay llaqta runata Kawsachkaqta wañuchi, mana riki wañuchiwasun cuchillowan, mana, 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 mana. Documentalmente, aw? Documentalmente wañuykachiwasunchik. Hinatinqa riki sutikita maskaykunqa, hinatin ya qamqa manam existinkichu, señor. Imayna mana existinki segurachi mana vacunakurankichu, aquí ya está borrado ya, borrado ña kachkanki. Sutiki kanñachu, existinñachu, nisunki wawqillaykuna pallaykuna. Ari chaynakunam hamuchkan kay punchawkunapaq, haykapi chay musuq pandemia chayaramunqa, chaypaqmiki kunan kay COVIDwan practicaruwanchikña hinaspa riki kunan hamukuchkan riki huk musuq riki pandemia. Aunque kunankunaqa guerrawanñataqma, guerrañam kaypi chaypi riki mismirikuchkan. Y chayna riki tukuyman haykuwachkanchik kay atiysapakuna munaysapa runakuna ri wawqichallay panchallay. Mas rimari kay programallanchikpi. Bueno, más rimari kay programallanchik wawqillaykuna pallaykuna horanchikpas avanzaykullachkan, horanchikpas avanzaykullachkan. Ay, kachkanraq riki más rimaykuna, kay urgente willakuykuna, aykunallan maskaykullachkanchik. Kay manachu qayninpa nirqaykichik kay yunkapi kaqta tayta Antonio Quispe Quintana kay Lluchigua llaqtayuqta manachun kay Tumbespi wañurachisqaku huk warmitawan y chay nichkaraku piya chay warmi manaraqmi yachakunraqchu NN nispa. Anchay ña yachakurunña wawqichallay panchallay ña yachakurunña. Pis kanman kasqa chay NN ña sutin haypasqaña riki wawqillaykuna pallaykuna porque bailarina, o sea, tusupakuqsi kanman kasqa kay sipas. Chayna niwachkanchik rikaw. Pay familia de bailarina nisqa rikaw. Chay pasakurqa riki caserío Belén nisqanpi aka Tumbes lawpi. Kunan nichkanku ajuste de cuenta, sicariato, venganza karqa chayqa. Natinmi chay wañukuq warmipa kasqa riki Jenny Laura Alanoca. 24 wawqillaykuna pallaykuna. Y chayñataq riki kay tayta Antonio Quispe Quintana, padre familia de Llochegua Huanta. Entonces kunanqa riki ña riqsisqaña pikunam chay wañukuq riki kasqa riki wañurachisqanku mana riki wañukuqllachu sino wañurachisqanku kasqa. Ay chayna wawqillaykuna pallaykuna kay programanchikta riki tukupayninman ña chaykullanchik ya son 9 de la noche exacto horapi riki exacto kunanqa samachaykusunchik. Paqarin ñamuchkani revista semanal rimariyninchik wawqichallay panichallay. Ari mas willakuykunaraq kachkan pero kunanqa tumpa pisipasqa hina kachkanchik ancha llankaywan. Tirik samachaykusunchikña wawqillaykuna pallaykuna. Ripukullani.